Ntawm no kuv yog Npis Muas. Hnub no kuv los coj peb sib txog kawm hais tias peb muaj ib co thawj coj Hmoob tsis loj tsis me, tsis ntau tsis tsawg, tab sis ua tau tej yam qauv zoo zoo rau peb kawm hnub no thiab cov me tub me nyuam kawm mus yav tom ntej. Es tsim nyog kuv yuav tau coj los qhia rau peb kom peb khaws kawm. Kuv yuav paub tsis tas, hais tsis txhua, tab sis yog nej leej twg paub ntau tshaj qhov kuv paub no los ho los hais ntxiv, es cia peb sib cog kawm thiab coj rau lub neej Hmoob yav tom ntej. Kuv hais raws li qhov kuv paub. Qhov ib, thaum Xias Nub tuaj rau tom Xaj Pas Xaj, ces kuv mus nrog Vam Xeeb Khab noj mov, wb yog phooj ywg zoo. Tab sis Vam Xeeb Khab yog cov uas twb yeej ua tas luam thiab ua nom ua tswv nyob rau xab maim uas nim no Tub Npis thiab Faiv Ntaj lawv los lawm, ho kuv mas yog ib yam nws cov me nyuam tom qab no xwb. Ces yog no hnub ntawd kuv hais rau Vam Xeeb Khab tias, koj nrog kuv wb mus ntsib uas Xab Dej Caub Xias Nub no ces nws thiaj nim no nrog kuv coj kuv kev ces wb mus rau qhov tias nyob rau hauv lawv lub zos. Ces kuv piav rau Vam Xeeb Khab tias, koj mas neeg Vam Xeeb, koj ntsia Xias Nub lawv muaj ntau pab ntau pawg no yom, ib yam li Xias Nub, Xoo Xas, nim no Pov Pov thiab lawv tshuav ob peb pawg, tab sis thaum ntiaj teb hu hais tias kom tuaj zaum ua ke no lawv paub tuaj qhau hau ua ke, es muaj ib tug ua tus coj. Ces yog no ntiaj teb cev tes pab lawv, rau qhov thaum ntawd Nyab Laj caij tsuj Khab Mim ne los. Ces yog no United Nations los tes Xaj Pas Xaj nws yuav vote rau lawv kom lawv yeej, thiab Amelikas los yuav pab, lwm tus los yuav pab, es lawv paub los nyob hau ua ke. Yog no peb cov Hmoob thaum twg peb thiaj paub los sib nyob hau ua ke no ces nim no koj meej das Vam Xeeb Khab hais rau kuv hais no, tub, qhov ntawd koj mas tsis paub lauj, tab sis kuv piav qhia koj. Kuv tias piav los mas. Nws tias, nim no thaum uas Phas Nyas thiab Faiv Ntaj los yog Phas Nyas thiab Lauj Foom no sib tw ua xab phas phub thees rau lub xeev Xiav Khuam ntawd, Mees Mauj na. Ces yog no Phas Nyas ua tus yeej lawm. Ces tau muaj li ib vas thiv tom qab, lawv nyob tim Looj Hej, lawv zov lub dam ntawm Looj Hej ntawd. Ua cas lawv pom ib lub tsheb khiav tuaj nres kiag ntawm dam ntawd, ces lawv thiaj mus xauj mus saib na, cas tus zaum sab xis sab tod ho yog Faiv Ntaj, Phas Nyas yog tus thauj Faiv Ntaj no. Ces lawv cov tas luam thiaj tias, yog loj, ua cas koj ua li koj no? Ces Phas Nyas hais rau lawv tias, peb tej hlob ua li cas ces yuav ua li ntawd xwb, nej cov me nyuam txhob hais dab tsi, tsa daj no. Ces lawv tsa tus daj ces nim no Tub Npis thauj Faiv Ntaj dhau ntawm tus daj ntawd poob txog kiag tom ciam teb ces ib ntsis Tub Npis rov qab los. Ces yog no lawv thiaj tias, peb tsis paub li, Phas Nyas hais tias no yog dab tsi lawm. Tab sis no mam los xav tau tias yog li kuv hais, tsov sib tog, tab sis tsov tsis noj tsov lub siab na. Nej saib cov tsov tim Africa os, sib tog tuag muab noj noj tej txog lub siab lawv tsis noj na. Tej yam no ua tau tej yam qauv rau peb paub hais tias Tub Npis tuaj ib tog, Faiv Ntaj tuaj ib tog, tab sis nim no yog txog thaum kawg lawv los sib pab tau na. Qhov ob, thaum thaj tsam 1990, kab tes 89 rau 90 ntawd ntag lauj. Ces yog no cov Nplog liab thiab Ntxoov Zuag muaj kev cev los cas? Mas yog no lawv twb cev los cas los mus txog qhov uas sib haum lawm. Ntxoov Zuag cov nim no uas tub rog twb los mus ev tau pam tau txhuv ntawm nim no tog Nplog liab. Tab sis tus uas tuaj cev los cas nrog Ntxoov Zuag mas yog ib tug captain Hmoob Xyooj os. Kuv tsis qhia nws npe rau nej. Thaum lawv los mus sib hais haum tag es teem caij teem nyoog tag, ces cov Nplog hais rau tus captain Hmoob Xyooj no hais tias, peb yog cov mus tos Ntxoov Zuag, es koj nyob tom qab no nim no xwb, peb yog tus coj peb cov tub rog mus tos Ntxoov Zuag thiab Ntxoov Zuag cov tub rog los. Ces yog li no tus captain Hmoob Xyooj no thiaj li tso neeg mus hais rau Ntxoov Zuag hais tias, hlob Ntxoov Zuag, hais mas hais li, tam sim hnub no lawv tsis pub kuv tuaj tos koj, lawv coj cov tub rog Nplog tuaj tos koj. Ces no kuv qhia koj li no xwb. No ces Ntxoov Zuag thiaj tsis kam los lawm. Ces lawv tuaj hais tus captain Hmoob ntawd tias, ua cas Ntxoov Zuag tsis los? Nws tias kuv tsis paub lawm rau qhov tias nej tsis pub kuv mus tos ne, nej tias nej mus tos no ne, ces kuv tsis paub qhov ntawd los. Yog li no, qhov no yog kev sib hlub ntawm Hmoob, ntawm cov thawj coj uas lawv sib to taub. Nws paub tias cia cov Nplog mus tos ces lawv muab Ntxoov Zuag lawv tua tus noob. Qhov peb, Yaj Lwm los tib yam nkaus. Cov Nplog liab thiab Yaj Lwm muaj kev sib cev los cas zoo xws nkaus li uas Ntxoov Zuag ntag. Tom qab uas lawv tua tsis tau Ntxoov Zuag ntag, ces yog no lawv sib cev los cas es los mus luas tua ua ke kom tsov rog teb chaws Nplog caub fab thiab cov Nplog liab tag. Tab sis txog thaum kawg na, Nplog xaj tib yam, Nplog xaj tib yam rau tus nim no colonel Hmoob Ham ntawd tias, peb yog cov mus tos Yaj Lwm os, peb tsis pub koj mus tos lawm. Yog li no tus colonel Hmoob Ham ntawd thiaj li hais rau Yaj Lwm, nws lawm vauv ne, Yaj Lwm lawm yuam txiv, hais rau koj, Nplog tsis pub kuv tuaj tos koj lawm. Hais no xwb ces koj to taub lawm. Qhov no yog tej yam uas Hmoob cov coj, koj cawm kuv, kuv cawm koj. Yaj Lwm thiaj tsis coj cov caub fab los mus nrog cov Nplog, los mus koom nyob ua ke tsim teb kho chaw. Yaj Lwm los ces Yaj Lwm tuag, cov caub fab tua noob. Tej yam no ua qauv zoo hais tias cov tej thawj coj txawj sib hlub. Qhov tsib, thaj tsam ntawm 1990 tawm ntawd thiab, muaj ib tug captain Hmoob Xyooj nyob rau khem Txais Xeem Npus, txhom tau xya tus tub rog Nplog cov kuj xaj. Ces yog no nws thiaj li tso xov mus rau Cum Mas Lis, tus nom Nplog loj nyob rau Vees Cas hais tias nws txhom tau cov kuj xaj lawm. Ces yog no Cus Mas Lis thiaj li nim no teem caij teem nyoog, caij lub nyoos tshuab tuaj nqis kiag pem Xais Xoom Npus, es coj cov ntawd mus rau txim rau Vees Cas. Thaum tuaj nres kiag nyob hoom lawm, tus kab pej tes Hmoob Xyooj no thiaj li tso kiag xya tus nplog tawm los. Nws thiaj muab ib tug nplog ntaus kiag sab tav zog, ntog kiag. Cus Mas Lis saib zoj ua cas tsis yog Hmoob, yog nplog. Cus Mas Lis hais tias, mob Cus Mas Lis siab, Cus Mas Lis nplog ne, Cus Mas Lis hais tias, koj thiaj ib tug nais thaj, koj kawm tawm lawm, ua cas koj ntaus xab lwm xwb zoo li no? Nws thiaj hais rau Cus Mas Lis hais tias, nej cov nom tswv nplog no hais tias cov nim no neeg phem no es nyob hav zoov hav tsuag no yog Hmoob xwb xwb li ntag ne. Cov no tsis yog Hmoob na, xya tus no yog nplog lauj. Koj saib ne, cov no yog nplog lauj, tsis yog Hmoob lauj. Nws muab ntaus kiag ntxiv thiab mob Cus Mas Lis siab. Cus Mas Lis tias, tsum, koj txhob ntaus lawm, kuv mam coj mus. Cus Mas Lis thiaj coj kiag rau xya tus nplog no nce nyob los mus Vees Cas lawm. Xyov nws coj los rau txim li cas tsis rau tsis paub, tab sis tom qab ntawd lawv muab tus kab pej tes Hmoob Xyooj no pub tawm xab, nyaib tawm nab thib. Tsis ntev ntawd hnov hais tias nim no Cob Fab Tuas nws tuag lawm no. Qhov no tsis yog Cob Fab Tuas, yog nplog tuag xwb. Nws yog lub siab Hmoob. Thov qhuas nws. Qhov rau yog kuv twb hais tag rau nej lawm tab sis kuv rov hais dua. Thaum lawv muaj ntau leej ntau tus yuav muab Nyiaj Vwm Lauj tua pov tseg rau tom nim no uas Tab Xeem Nam Tub lub tsev, tab sis Txiaj Xab yog tus cawm Nyiaj Vwm dim, es thiaj coj Nyiaj Vwm coj los rau pem Phu Dum, rau Nais Koom Txoos Tuam Muas coj los khi rau pem ib hmos ib kaj ntug, Nais Koom Txoos Tuam Muas thiaj li tso Nyiaj Vwm dim. Khiav rov qab mus rau Looj Hej. Kuv niam lawv cov ua mov rau Nyiaj Vwm noj, kuv niam hais tias taub hau to thiab dam ob tug tav xwb no. Tom qab no, thaum ntau leej ntau tus thiab Cob Xais Kham lawv txhom tau xauv, xa niam Nais Muas Lis Nruas tuaj pem xeev, es xauv thiab niam Nais Muas Lis Nruas nkawd muaj ib plab me nyuam ua ke, Cob Xais Kham thiab ntau leej ntau tus muab xauv tua pov tseg. Tab sis Txiaj Xab Muas yog tus sau daim ntawv rau xauv hnab tsho, es xauv thiaj dim rov qab mus rau Looj Hej. Qhov no ib qho ib tug thawj coj zoo. Kuv tsis khav kuv tus kheej, kuv rau hais dua, 1999, kuv los Suav teb, los txog tim Thaib teb, Ntxhw Lauj Foom tuaj kawm ntawv rau tim Thaib teb ua pris nyas thum, tuaj ntawm cov nim no budget ASEAN, tab sis cov Hmoob Nyab Laj nyob Phoo Xas Vam lawv khib heev, lawv tsis txaus siab, lawv tuaj txog tim Thaib teb, lawv koom siab hnub ntawd yuav muab Ntxhw tua pov tseg. Tab sis kuv hais rau kuv tus kwv tij Muas Nyiaj Looj, Muas Nyiaj Looj yog tus thawj coj nyob rau Thab Kab Npos, Muas Nyiaj Looj yog tus huam naj cab fab nyob Thab Kab Npos, Muas Nyiaj Looj tus nais khu yog Lauj Foom uas xwb Ntxhw txiv txiv kawm ntawv rau Looj Hej thaum nyob Puas Xam. Kuv tau hais rau nws, kuv hnov cov lus no, nws thiaj li tso poj niam mus nrhiav tau Ntxhw, wb thiaj coj Ntxhw tawm mus nrog wb nyob tau ib hnub thiaj dhau qhov kev kub ntxhov ntawd. Tej no yog kev hlub tshua, los ntawm yus lub tshua, los ntawm hais tias yus yog Hmoob, nws yog Hmoob. Qhov yim, nim no muaj ib lub caij thaum nyob rau Xam Nwm ntawd, cov nom tswv hais tias kom lawv pab kom ua khej, muab nais khej, thiab lawv muab hnub qub ob. Yog li no, Tsab Nyiaj Hawj lawv txiv, lawv cov kwv tij yog cov Hmoob Hawj coob. Tab sis Lis Lauj uas yog Hmoob Muas na, mus ua me nyuam Hmoob Lis na, lawv yog cov tsawg, tab sis lawv yog cov uas ua nom dhau los lawm, ua toj xeem. Ces yog no thaum pab kom nais khej no ces cov neeg muab rau Lis Lauj. Ces Tsab Nyiaj Hawj lawv cov kwv tij chim, lawv khiav mus rau tom tog tom ub nrog Kev Xom lawv. Cov nom tswv tau kham xaj peb zaug kom Lis Lauj lawv mus caum Tsab Nyiaj Hawj lawv pab Hmoob Hawj no tua pov tseg. Lis Lauj tau mus ob zaug, tab sis Lis Lauj tsis tua lawv. Lis Lauj rov qab los xwb, vim lawv thiab Lis Lauj yog nim no neeg tsa Hmoob ib teb chaws, luag muab kham xaj tab sis lawv tsis ua. Tom qab no Lis Lauj tau ua ib tug colonel. Ho nim no Tsab Nyiaj Hawj thiaj tau ua ib tug nom nyob rau cov Nplog liaj. Qhov no yog muaj lub siab zoo, ua ib tug thawj coj zoo. Es kuv muab cov lus no coj los piav rau peb hais tias, qhov no cia rau peb kawm hnub no thiab cov me nyuam kawm mus tom ntej. Koj nyob koj ib tog, kuv nyob kuv ib tog tiag. Thaum koj nyob ib lub roob, kuv nyob ib lub hav, tsis pom sib tshoob phom sib qaib phom, koj tuag kuv tuag, rau koj rau kuv. Qhov no yog kas mees, kam teb chaws. Tab sis thaum sib ntsib kiag, pom ntsej pom muag, tus thawj coj zoo, nws paub fwm hais tias nws yog Hmoob, lawv yog Hmoob. Peb tim ntsej tim muag lawm, txhob sib ntaus, txhob sib tua, koj cawm kuv, kuv cawm koj. Es qhov no yog ib lub tswv yim zoo rau peb hnub no thiab cov me tub me nyuam yav tom ntej. Ntawm no kuv yog Npis Muas, ua nej sawv daws tsaug.